Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur, alhamdulillah, pada kali ini kita masih dapat bersama-sama di sini, di channel saya ini. Dan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah singgah di sini. Dan saya mohon kerjasama tuan-tuan dan puan-puan agar subscribe, like dan komen channel saya ini sebagai tanda sokongan dan dukungan tuan-tuan dan puan-puan. Pada kali ini saya akan terus membaca surat dalam novel Tenggelamnya Kapal Windawish karya Buya Hamka. Surat yang ketiga iaitu surat balasan Zainuddin kepada Hayati. Dan sebelum ini saya telah memuat naik 2 surat dalam novel ini. Jom kita ikuti sekarang. Sahabatku Hayati, gementar encik. Gementar tanganku ketika mula-mula menulis surat ini. Hatiku memaksaku menulis. Banyak yang terasa. Tetapi setelah ku cecahkan penaku ke dawat, hilang akalku. Tak tentu dari mana harus ku mulai. Sudah hampir setahun saya tinggal di negeri tumpah darah nenek moyangku ini. Oh Hayati, saya telah dibuai oleh mimpi dahulunya, oleh kuatnya bekas dendeng dan nyanyian ayahku semasa saya masih dalam pangkuannya. Tanahmu yang indah, bahkan tanahku juga, Minangkabau, sentiasa berdiri dalam semangatku. Sehingga sejak saya tahu menyebut nama negeri Padang, tanah ini telah terbayang dalam khayalku. Angan-angan dan khayal yang demikianlah yang menyampaikan langkahku kemari. Sebab di negeri Makassar sendiri saya dipandang orang Padang, bukan orang asli Bugis atau Makassar. Sebab itu di sana saya rasa sentiasa dalam kesepian. Sekarang saya datang kemari Hayati, tak ubahnya dengan seorang musafir di tengah gurun yang luas keputusan air. Setiap langkah, di langkahnya tapak jua, olehnya danau yang luas di mukanya. Demi setelah sampai yang kelihatan itu, danau itu pun hilanglah berganti dengan pasir semata-mata, hening dan panas. Hayati, berulang saya menanggung perasaan begini. Seorang pun tidak ada tempat saya mengadu. Saya tidur di surau bersama-sama teman. Mereka ketawa, bersenda gurau. Tapi bila mana ku hening, ku fikirkan emas tidak juga dapat dicampur dengan loyang. Sutra tersisih dari benang. Saya telah mengerti segera bahasa Minangkabau. Meskipun dekat mereka saya seakan-akan tak faham. Dari isyarat dan susun kata, dapat juga ku ketahui bahawa carcatku kurang adanya. Bakuku sendiri
tidak mengakui saya anak pisangnya, sebab rupanya ayahku tak mempunyai saudaranya karib. Mereka bawa saya menumpang selama ini kerana dipetalikan bukan oleh budi dan bahasa, tapi oleh wang. Sekali lagi Hayati, oleh wang. Mengapa hal ini saya adukan kepadamu, Hayati? Itu pun saya sendiri tak tahu. Cuma hati saya berkata bahawa engkaulah tempat saya mengadu. Hayati, terimalah pengaduanku ini. Terimalah berita dan untung malangku ini. Terimalah ini, perkenankanlah seruan dari hati yang zaif, hati seorang makhluk yang dari masa dalam kandungan ibu telah ditunggu oleh rantai yang bertali-tali dari kemalangan. Ayahku telah mati dan ibuku demikian pula. Bakuku tak mengakui aku keluarganya. Di Minangkabau hanya tinggal seorang ibu angkat. Dalam pergaulan, saya di sisi orang. Saya tak hendak membunuh diri kerana ada pergantungan iman dengan Yang Maha Kuasa dan Gaib, bahawa di batin kesukaran ada menunggu kemudahan. Dalam khayalku dan dalam kegelap gulitaan malam, tersimbalah awan cerah langit dan kelihatan satu bintang dari pengharapan untuk menunjukkan jalan. Bintang itu ialah kau sendiri, Hayati. Bagaimana maka hati saya berkata begitu? Itu pun saya tak tahu. Lantaran tak tahu, sebab itu timbul kepercayaan kepada kuasa gaib yang lebih dari kuasa manusia. Kuasa gaib itulah yang menitahkan. Saya tahu juga sedikit adat negerimu yang kukuh, agaknya buruk. Saya berkirim surat ini dalam pemandangan umum. Tapi saya tak akan mengganggu adatmu, tak akan mengganggu dirimu sendiri, tak akan menyentuh kebesaran dan susunan adat, susunan resam bagi orang Minangkabau. Saya tahu dan insaf siapa saya. Saya kirimkan surat ini tidaklah minta dibalas, hanyalah semata-mata mengadu hal. Ngampang ku mati, jangan ku mati dalam penyesalan. Dan saya pun yakin tangan yang begitu halus, mata yang penuh dengan kejujuran itu tidak akan sampai mengecewakan hati yang telah penuh dengan kecewa sejak sejengkal dari tanah. Terimalah saya menjadi sahabatmu yang baik, Hayati, supaya dapat saya mengadu hal-halku untuk mengurangi tanggungan hati. Sebab memang sudah biasa kegembiraan dapat ditelan sendiri-sendiri dan kemalangan menjadi kurang bila dikatakan kepada orang lain. Sudikah engkau jadi sahabatku, Hayati? Saya akui, saya orang dagang, melarat dan anak orang terbuang yang datang dari negeri jauh, yatim dan piatu. Saya akui kerendahan saya. Itu agaknya yang akan menangguhkan hatimu bersahabat dengan aku. Tapi Hayati, meskipun bagaimana, percayalah bahawa hatiku baik. Suka engkau akan
bertenangkan hati yang begini, yang bersih sebab sentiasa dibasuh dengan air kemalangan sejak lahirnya ke dunia. Zainuddin.